وأمانا وأئمتنا الله يدخل نياتنا في نياتهم وأعمالنا في أعمالهم وأخلاقنا في أخلاقهم وأن الله يغفر ذنوبنا ويستر عيوبنا ويكشف ذنوبنا ويجمع شملنا على الهدى وأن الله ينور قلوبنا وأن الله يوسع أرزاقنا وأن الله يطول أعمارنا وأن الله يغفر ذنوب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومن شيخنا جميع المسلمين والمسلمات ثم الفاتحة لصاحب الذكر الذخيرة المتبرفة وشاربه والكتاب مخلصا للكلمة وجميع مشايخنا وأستاذنا ومعلمينا خصوصا أبويا السيد أحمد ظفر بن عبد الله بن أحمد بن عبد الكر أن الله أعلى درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة على هذه النية وكل نية صالحة وكل أمل وعلى سلام الصالحون إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدِ قلبي بجاه النبي والصحب والآل. رب زدنا علما نافعا وارزقنا فهما صادقا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا تسمع ولا تستجاب لها ومن التعلم والتعليم والإفادة والاستفادة والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعوة إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. أما بعد، ما ليس لمن بهذا المال؟ ها؟ دعاء keluar rumah apa doa berjalan ke masjid malam doa keluar rumah ya ila anta doa al-mashyi ila al-masjid. Jadi pembahasan pada malam hari ini kita akan membahas amalan sunnah ketika seseorang itu akan berjalan ke masjid. Jadi ada amalannya, ada sunnahnya. Jadi jangan lupa nih, setiap kita mau ke masjid nih, jangan lupa ngamalkan ini. Doaul masyi ila masjid, doa berjalan ke masjid. Silakan nih. Anda juga lupa kemarin ngasih apa namanya itu ringkasan doa kemarin itu tadi. Allahumma inni as'aluka bihaqqi as-sa'ilina 'alayka. Doa ini tuh. Wa bihaqqi ar-raghibina ilayka wa bihaqqi man syaa'a hadza ilayka. Fa inni lam akhruj 'ashran wa la mataran wa la ya'an wa la sum'atan bal kharajtu ittiqa'a sakhatika wa ibtigha'a أسألك أن تعيذني من النار وتدخلني الجنة وتغفر لي ذنوبي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. طبعا عندك شبه شلاقا. ها؟ اللهم إني أسألك بحق السالمين عليك وبحق الراغبين إليك وبحق من شاي هذا إليك فإني لم أخرج بشرا ولا بطرا ولا رياء ولا سمعة بل خرج
فرشت ابتقاء سخطك وابتغاء مرضاتك، أسألك أن تعيدني من النار وتدخلني الجنة وتغفر لي ذنوبي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Itu doanya. Jadi misalnya kita kemarin itu setelah kita keluar dari rumah, kaki-kaki apa? Kaki kiri, jangan lupa ya. Keluar rumah itu pakai kaki kiri, jangan tangan kiri. Nanti masuk ke apa namanya tempat MMA itu. Kalau orang MMA itu masuk pakai tangan ya, baru pakai kaki. Ya. Jadi keluar rumah itu bukan kaki kanan tapi kaki kiri. Keluar rumah baru bismillah, a'udzu billah, tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. Nah, setelah baca doa itu ya, kita disunnahkan kalau seandainya tujuannya ke masjid. Nah, kalau tujuannya ke masjid bukan masuk masjid ini. Ini doa ketika kita mau menuju ke masjid. Tadi itu ketika kita mau berangkat ke haji. Nah, berangkat tadi baca doa kan Allahumma inni as'aluka bi haqqi sayyidina Ali ila akhir. Yang bagi lidzahir ila masjid. Kata Habib Alwi ya, diharuskan seharusnya bagi yang ingin pergi ke masjid, lidzahir ila masjid, an yamshiya bi sakinatin wa maqarin. Nah, jalannya itu jangan tergopoh-gopoh. Jalan itu jangan cepat-cepat, apalagi lari-lari. Enggak disunnahkan kalau seandainya tujuannya kita itu ke masjid, walaupun terlambat. Walaupun terlambat, enggak disunnahkan. Ya, disunnahkan itu lari-lari itu. Ya, makanya kata Rasulullah itu, kalau seandainya kalian mau berangkat ke masjid, ya, maka fa'alika bisakinah. Fa'idha adraktum fadrikum, kata Rasulullah. Kalau seandainya sempat, ya, sempurnakan. Kalau seandainya sempat, ada kulihat. Kalau sempat, berarti sempurna ini ikut imam tadi. Tapi kalau seandainya tidak sempat, fa'atimu, maka sempurnakan sholatnya. Artinya kalau seandainya dia terlambat satu rakaat, dia nambah satu rakaat gitu. Kalau dia masih bubuk. Jadi untuk orang yang berangkat ke masjid itu tidak dianjurkan dia itu cepat-cepat ngambil rakaat. Nah, cepat-cepat ngambil rakaat itu. Jadi misalnya dia dari rumah, makanya disunnahkan itu berangkatnya itu pas azan atau sebelum azan. Jadi berangkatnya itu ya, pas azan atau sebelum azan. Jadi jangan pas Allahu Akbar, Allahu Akbar, rumahnya lumayan jauh sudah lari dia. Atau dia tancap gas motor yang mobilnya tidak bagus itu, tidak disunnahkan itu untuk cepat-cepat itu. Jadi bahkan disunnahkan itu apa namanya, sakinah wawakor, tenang, tidak ngos-ngosan. Ya walaupun terlambat, walaupun terlambat satu rakaat, dua rakaat, kata Rasulullah, kalau seandainya terlambat ya sempurnakan. Nah, kayak gitu, itu sunnahnya. Jadi jangan buru-buru ya ke masjid. Wa an yastashira annahu dhahibun ila baitillah subhanahu wa ta'ala. Nah, berusaha dia itu di dalam dirinya itu merasa bahwa dia ini mau pergi ke rumahnya Allah subhanahu wa ta'ala, menghadap zat yang paling agung. Bayangkan kalau seandainya kita mau ke rumah seseorang yang kita segani dan kita takut, gimana rasanya? Grogi dan segala macam. Pengen lihat penampilan yang sempurna. Kurang ini. Dasinya kurang rapi. Itu sama makhluk kita seperti itu. Kalau seandainya kita mau menghadap makhluk tadi yang punya derajat tadi, kedudukan tadi, pangkat tadi, kita berusaha tampil perfect, sempurna itu. Tapi kalau menghadap Allah biasa, biasa saja pakaiannya. Kadang apa? Kadang di sini basah, basah, bau, masya Allah, subuh, asar, tadi mati kan? Ada
10 km masih kecium. Wah, oh, ada asap betul ya ciumnya orang ini. Pengen beli itu di mana itu jadinya? Ya? Nah, kita harus berusaha. Berusaha ketika kita mau berangkat ke masjid itu, kita mau menghadap siapa kita? Ada rasa khauf, takut, ada rasa wibawa. Makanya sini katanya fa istashirul haibata lillahi subhanahu wa ta'ala, merasakan wibawa menghadap Allah subhanahu wa ta'ala. Zat yang paling-paling agung, paling-paling mulia. Jika itu adabnya. Adab apa namanya berangkat ke masjid itu? Jalan, lari, jangan lari-lari. Karena mentang-mentang dia jadi imam lari-lari enggak. Salah sendiri imam, imam udah enak juga dapat pesangon, jadi hindari dia tepat waktu datangnya. Ya, fa yastashirul haibata lillahi subhanahu. Jadi ngerasa dia punya merasa bakal menghadap zat yang paling agung itu dengan wibawa yang tinggi. Makanya rapi, pakaiannya rapi, subhanallah ya. Wa yusallu ketika berjalannya tadi dengan tenang, enggak tergesa-gesa, penuh kekhusyuan, dan juga disunnahkan untuk membaca doa yang tadi kita sebutkan. Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilina 'alaika. Ya Allah, aku minta kepada Engkau sebagaimana orang-orang yang meminta kepada Engkau. Wa bihaqqir raghibina ilaika, dan juga sebagaimana orang-orang yang kepengen kepada Engkau. Wa bihaqqi man syaa'a hadza ilaik, dan kepada orang-orang yang berjalan menuju Engkau ya Allah. Fa inni lam akhruj asharan. Jadi doa ini menandakan bahwasanya ada orang niatnya baik ke masjid. Ada orang niatnya yang tidak baik ke masjid. Nah, jadi minta itu doa yang orang-orang yang menuju masjidnya dengan niat yang baik. Itu. Ini lam akhruj asharan. Ya Allah, aku keluar dari rumah ini menuju ke masjid itu tidak ada niat untuk mau berbuat jahat. Wala batar, mau merusak. Wala riyaan, bukan minta dipuji makhluk. Wala sum'atan, atau membanggakan diriku ini. Dikeluarkan seperti itu, tidak ada niat seperti itu ya Allah. Itu doa orang yang berjalan ke masjid. Bal kharajtu ittiqa'a sakhatika. Ya Allah, keluarnya aku ini dari rumah menuju ke rumah ke masjid, atau ini bukan hanya keluar rumah saja, keluar dari kantor misalnya. Kalau kita mau ke masjid, pokoknya tujuan kita ke masjid tidak harus dari rumah. Misalnya balik lagi, misalnya lagi di luar, baca doa kalau kita mau ke masjid, tidak harus dari rumah. Aku berlindung dari murkamu ya Allah. Kharajtu ittiqa'a sakhatika. Aku takut murkamu. Wabtigha'a mardhatik, dan aku harapkan ridhamu. Nah, ini yang aku harapkan. Perjalananku ini ke masjid ini, jangan sampai dapat murkamu, dan aku kejar yang namanya ridhomu ya Allah. As'aluka, aku minta kepada an tu'idani minan-nar, untuk membebaskan aku, melindungi aku dari yang namanya api neraka. Wa tudkhilani al-jannah, dan masukkan aku ke surga-Mu ya Allah. Wa taghfir li dhunubi, dan ampuni dosaku ya Allah. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa karena sesungguhnya tidak ada satupun yang bisa mengampuni dosa kecuali hanya Engkau ya Allah. Doanya kita. Diriwayatkan fa'an Abi Sa'id al-Khudri, dari salah satu sahabat namanya Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala hina yakhruju ila sholati, barang siapa yang membaca ketika dia keluar dari rumah untuk sholat, doa tadi, doa tadi kita singkatkan saja, tadi sudah kita terjemahkan tadi. Wakallahu bihi sab'ina alfa malikin. Ya Allah utus, membackup dia, mewakili dia.
70,000 malaikat. Dijaga 70,000 malaikat. Orang yang dimudikkan dua orang saja sudah amannya. Ini 70,000 malaikat. Jadi Allah mewakilkan 70,000 malaikat apa? Yastaghfiruna lahu, memintakan ampun untuk orang tersebut yang membaca doa tadi. Wa aqbalallahu alaihi wajhihi hatta yafragha min salatihi. Allah jaga. Allah pantau itu hamba. Allah selalu jaga itu Allah. Hamba itu pantau oleh Allah Subhanahu wa taala sampai dia selesai dari salatnya ini. Dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhrajahu Imam Ahmad. Hadis ini ada di kitab Musnadnya Imam Ahmad. Dalam sunan yang lain, kitab hadis yang lain, maksudnya sunan itu kitab hadis yang lain, yaitu sunan Ibnu Majah. Wa fi lafzi Ibn Majah. Man kharaja min baiti, barang siapa yang keluar dari rumahnya ila salati, untuk salat. Faqala Allahumma inni as'aluka bihaqqi sa'irina 'alaika tawassalu, as'aluka bihaqqi man syaa'a hadha, fa inni lam akhruj ila akhir. Aqbala Allahu 'alayhi bi wajhihi wa istaghfara lahu 70,000 malakin. Ya Allah jaga itu hamba tersebut yang berdoa tersebut, dan Allah kirimkan malaikat 70,000 memintakan ampun kepada orang-orang tersebut. Ini faedah membaca doa ini ketika kita mau berangkat ke masjid. Setelah kita berangkat ke masjid, baca doa ke masjid, jangan lupa sudah sampai. Ketika sudah sampai ke masjid, jangan lupa baca doa lagi. Jangan doa terus kita ini. Kehidupan kita ini jangan lupa dengan doa. Minta kita sama Allah. Doa udhulil masjid, doa masuk ke masjid. Kalau di situ ada ya, Allahumma aftahli abwaba fadlik. Karena itu doa mau keluar masjid. Kalau doa masuk, Allahumma firli dzunubi waftahli abwaba rahmatik. Nah, doanya di sini bismillah. Nah, jangan lupa itu bismillah. Jadi bismillah itu, kalau kita masih ingat tuh, bismillah itu ada 5 hukumnya. Baca bismillah itu ada 5 hukumnya. Ada yang masih ingat tuh 5 hukum baca bismillah? Syekh Rizki, tahu enggak hukumnya baca bismillah? Syekh Rizki mana? Syekh Budi atau Syekh Rizki? Ada berapa hukum baca basmalah? Ada 5 yang sudah sebut. Sebutkan hukumnya. Siapa yang bisa jawab? Baca bismillah hukumnya wajib. Hukumnya wajib kapan? Pada saat sholat. Pasti enggak antum baca bismillah ketika sholat? Pasti. Kenapa? Kalau enggak baca bismillah, tidak sah sholatnya. Karena Al-Fatihah itu ayat pertamanya bukan alhamdulillah tapi bismillahirrahmanirrahim. Nah, itu pendapat yang kuat itu. Jadi kalau seandainya ada orang ujuk-ujuk datang alhamdulillahirabbil alamin, berarti ini orang terlalu nafsu sama ilmu yang baru dia dapatkan. Padahal di daerah Duma ini mayoritas bisa kita katakan 99% baca surah Al-Fatihah itu pasti diawali dengan bismillahirrahmanirrahim, karena dia merasa dirinya dari alim langsung dia alhamdulillahirabbil alamin. Ada usaha lagi dijadikan imam ini. Karena kita yakin bahwasanya sholat kita tidak sah. Kenapa? Karena yang namanya Al-Fatihah itu diawali dengan bismillah. Sering ana untuk membuktikan yang sering ana sampaikan, untuk membuktikan yang lihat Al-Qur'an yang sering kita baca. Antum cek ini. Kalau enggak percaya cek di Al-Qur'an yang sering antum baca itu. Lihat surah Al-Fatihah ini. Ayat pertama itu
Yang ayat pertamanya apa? Apakah alhamdulillah? Apakah bismillah? Nah, maka tahu. Oh iya ya. Berbeda dengan surah Al-Baqarah. Kalau Al-Baqarah, bismillahirrahmanirrahim, tidak ada angkanya. Ini kami baru satu ayat pertama. Tapi kalau surah Al-Fatihah, kita cek bahwa surah Al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim satu. Alhamdulillah rabbil alamin ayat kedua. Jadi alhamdulillah rabbil alamin itu ayat kedua, bukan ayat ke satu. Makanya kalau seandainya di dalam sholat baca Al-Fatihahnya dari alhamdulillah, berarti kurang sempurna, kurang dari surahnya tadi itu. Makanya tidak sah. Itu dalam mazhab Asy-Syafi'i. Jadi jangan ngerasa ini ada hilaf. Kalau kamu ngomong hilaf, ya sudah kamu jadi makmum saja. Kamu jadi makmum, jangan ngotot jadi imam. Kalau jadi makmum sudah, kalau usah kamu nggak wajib jadi. Jadi kalau imamnya nanti, karena makmum-makmum yang lain bahkan ribut, ini gimana imamnya tidak baca bismillah? Jadi ngomong hilaf, tapi harus tahu posisinya. Jadi kamu jangan bikin fitnah gitu. Itu di hukum pertama wajib sunnah. Nah, hukum yang kedua sunnah. Segala perbuatan yang baik, contoh perbuatan baik, masuk masjid disunnahkan baca bismillah. Apalagi misalnya perbuatan yang baik, segala perbuatan yang baik, nulis kitab ngarang misalnya, bukan surat cinta. Bukan surat cinta. Misalnya kalau sekarang WA, bismillahirrahmanirrahim, gul. Tidak. Kalau maksiat tidak. Tapi kalau ulama ya khidbah ya. Jadi sebelum dia mulai lamar, dia ucapkan bismillahirrahmanirrahim. Saya nama saya Fulan bin Fulan, datang ke rumah ini untuk niatnya beribadah untuk naik. Sunnah kan? Karena khidbah hukumnya sunnah. Makanya diawali dengan bismillah. Pokoknya perbuatan yang baik diawali dengan bismillah. Mubah, boleh-boleh. Mau baca boleh, tidak baca juga apa? Misalnya nyapu, segala perbuatan itu boleh-boleh saja. Tapi nanti bakal dapat nilai, dapat pahala. Misalnya tadi makan itu boleh-boleh saja. Tapi ketika dia niatnya untuk biar makan ini, biar semangat ibadahnya, menghafalnya semangat, belajarnya semangat, belajar ilmunya semangat, maka makan ini dapat pahala ketika dia awali dengan bismillah. Itu yang ketiga, hukum yang ketiga baca bismillah. Makruh. Kapan makruh? Nah, kalau seandainya perbuatan itu perbuatan makruh. Contoh perbuatan makruh. Bismillahirrahmanirrahim. Makruh. Baca bismillahnya makruh. Misalnya apa lagi misalnya? Nyambut buka. Nyambut buka. Bismillahirrahmanirrahim. Makruh. Segala perbuatan makruh. Perbuatan makruh yang zatnya itu makruh. Makruh. Itu contoh makruh. Banyak sebenarnya contoh makruh itu. Terus haram. Baca bismillah haram. Kapan? Kalau perbuatannya itu haram. Minum tua, minum anggur merah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dua-duanya itu haram. Bismillahnya haram, alhamdulillahnya haram. Main judi, bismillah. Nah, haram. Main slot, bismillah. Haram. Nah, itu ya. Jangan coba-coba. Judi itu bikin ketagihan. Judi itu bikin ketagihan. Sudah disiksa sama waktunya, duit dan segala macam. Jangan coba-coba. Oke, kalau yang namanya sesuatu yang haram itu jangan coba-coba. Kalau coba-coba akhirnya nanti jatuh terperangkap di situ. Doa dulu bismillah. Ketika kita mau masuk masjid dibaca bismillah.
wa alih. Ini baca salawat. Jadi setelah bismillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alih. Setelah itu, Allahumma gfir li dunubi wa aftah li abwaba rahmatik. Bismillah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alih. Allahumma gfir li dunubi wa aftah li abwaba rahmatik. Wa yusamma in yaqul sunnah baca. Jadi hukumnya sunnah ada dalam hadis. Fa'an Abdullah ibn Hasan, diriwayatkan dari Abdullah bin Hasan. An ummihi Fatimah bin Husain, dari umminya. Siapa umminya ini? Fatimah putri dari Husain. An jaddatiha, dari neneknya. Neneknya dari Fatimah binti Rasulullah. Fatimah putrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miniaturnya rumahnya Rasulullah itu dekat sekali, langsung dari pintu itu langsung. Nah, kita jauh. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak ada di masjid, biasanya Rasulullah kalau seandainya beliau masuk ke masjid, sholat ala Muhammad wasallam, bersolawat Rasulullah. Bersolawat Rasulullah. Berarti Rasulullah pernah bersolawat untuk dirinya. Bersolawat untuk diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu sahaja. Ada riwayat sendiri. Bersolawat untuk dirinya sendiri. Jadi Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Jadi kebiasaan Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Wa qala, dan lanjut doanya tadi, Allahumma fi dunubi wa fatah li abwaba rahmatik. Ini ada cara yang rupa di sini. Ditanya apakah Rasulullah bersolawat untuk dirinya sendiri? Ada upaya di sini. Rasulullah bersolawat untuk dirinya sendiri. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-masjid, kalau seandainya Rasulullah masuk ke masjid, shalla ala Muhammad wasallam, bersolawat Rasulullah kepada Nabi Muhammad, wa qala, dan berkata, berdoa, Allahumma ighfir li dhunubi wa aftah li abwaba rahmatik. Ya Allah, ampunilah dosa-dosa dan bukakanlah yang namanya pintu-pintu rahmat-Mu. Jadi waftah li abwaba rahmatika, itu dan bukalah pintu-pintu kasih sayang-Mu. Wa idza kharaja, dan ketika keluar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shalawat juga. Bersholawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi Muhammad wa sallam. Tsumma qala, Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaba. Jadi kalau keluar itu, bismillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali, Allahumma fi dhunubi wa aftah li abwaba fadlika. Ya Allah, ampuni dosa-dosaku dan bukakanlah yang namanya pintu-pintu keutamaan-Mu. Akhrajahu Ahmad wa Tirmidzi wa Ibnu Majah. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Ahmad, juga dikeluarkan oleh Imam Tirmidzi, dan juga dikeluarkan oleh Imam Ibnu Majah. Dalam hadis, dalam riwayat yang lain, wa fi haditsin akhar 'inda Muslim wa Ahmad. Dalam riwayat yang lain, dalam Sahih Muslim dan Musnadnya Ahmad, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza dakhala ahadukum al-masjid falyaqul Allahumma iftah lana abwaba rahmatik." Wa idza wa Abdul Malik ibn Sa'id ibn Suwayd qala sami'tu Abu Umayyah aw Abu Usayd al-Ansari yaqulu
berdoa dan sama. Fa'idha kharaja, kemudian ketika dia keluar, fa'yaqul Allahumma inni as'aluka min fadlik. Akhrajahu Abu Dawud wa Ibnu Majah. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Abu Dawud dan juga Ibnu Majah. Wa qaddimi al-yumna. Tadi sudah masuk ya, mau baca bismillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ali. Allahumma fili dhunubi waftah li abwaba rahmatika. Masuk ya. Qaddimi al-yumna, baru setelah itu masuk. Kaki kanan. Jangan lupa tuh. Jadi kalau keluar rumah tadi kaki kiri, masuk masjid kaki kanan. Nah, keluar masjid kaki kiri, masuk rumah kaki kanan. Nah, ya. Jangan lupa. Wa qaddimil yumna. Dahulukan sunnahnya itu kaki kanan. Wa qul i'tikaf. Jangan lupa dia i'tikaf. Ini antum sekarang jangan lupa yang lupa yang i'tikaf tadi sekarang dia i'tikaf. Ya. Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjid ma dumtu fihi lillahi ta'ala. Dia ini seperti itu. Nawaitul i'tikafa fi hadzal masjid ma dumtu fihi lillahi ta'ala. Aku niat beriktikaf di masjid ini selama aku berada di sini karena Allah Ta'ala. Jadi selama kita duduk di sini dicatat ibadah. Hanya sekedar duduk saja. Hanya sekedar duduk itu dicatat. Ini ibadah kepada Allah. Belum lagi pahala belajar. Belum lagi pahala misalnya kita niatnya kita datang sini untuk silaturahim. Dapat lagi. Niat ke sini wa tawassau bil haq wa tawassau bis shabr. Saling bernasihati, saling ajak kepada kebaikan. Rupanya tergantung niat antum. Jadi tergantung niat antum datang ke sini. Jadi perbanyak niat itu perbanyak pahala. Wa qul i'tikaf. Jadi jangan lupa niat i'tikaf. Wa la tatakallamu illa bi khair. Dan tidak dia berbicara kecuali yang baik. Ingat itu kalau kita di masjid, jangan ngomongi syahdu nggak sudah di masjid. Makanya dalam kata ulama itu al-kalamu fil masjid yuqassirul umur. Ngomong di masjid itu hal-hal yang tidak berfaedah. Hal-hal yang tidak berfaedah itu memendekkan umur, cepat mati. Kalau pengen cepat mati ngomong terus di masjid itu mati dia. Waqati maridan yumna inna dukhulik fad yanbaghi inna kulit tiqal maka ila makan a'la minhu an tuqaddima ridlaka yumna. Bisa dijelaskan lagi, diulang lagi. Kemarin kita sudah singgung dan setiap dari tempat yang mulia dari tempat rendah ke tempat yang mulia itu kita disunnahkan untuk mendahulukan kaki kanan. Jadi kalau tempat mulia itu didahulukan kaki kanan, kalau tempatnya yang tidak bagus dahulukan kaki kiri. Nah, misalnya nih kalau saya mau ke tempat misalnya kuburannya orang-orang soleh, kiai, ustaz, tapi orang-orang mulia, orang-orang soleh, berarti ini tempat mulia. Nah kalau tempat mulia, dianjurkan juga untuk masuknya tadi kaki kanan. Bisa masuk kubur. Assalamualaikum ya ahli kubur, wa inna insyaallah bikum lahiqun. Ucap salam. Nah, itu diajar ke Rasulullah menandakan bahwasanya orang mati walaupun dia mati itu bisa mendengar apa yang kita cakap dan dia menjawab salam kita. Tapi kita sendiri tidak bisa mendengarkan jawaban salam mereka. Karena Rasulullah SAW mengatakan assalamualaikum. Rasulullah mengajarkan kita assalamualaikum ya ahli kubur. Kadukhul lil bait mathalan. Jadi masuk rumah itu disunnahkan juga kaki kanan. Wa qul i'tika, niat i'tika wa afdal an yanzur al i'tika. Nadar. Disunnahkan yang lebih afdal itu nadar.
yang sering antum amalkan apa biasanya? Soal sudah yang keren keren. Witir, misalnya, apa lagi? Duha. Nah itu antum tahu semua kan? Fadilah-fadilahnya biasanya itu. Nah, nyari betul itu yang pahala-pahala. Nah jangan salah, sholat fardu itu lebih tinggi pahalanya daripada ibadah sunnah. Ya, lebih tinggi ibadahnya itu dari pahala sunnah, dari ibadah sunnah. Jadi jangan sampai keliru, jangan sampai keliru kita ini fokus dengan ibadah sunnah, teledor dengan ibadah wajib. Kalau ibadah sunnah tepat waktunya itu tepat betul. Jadi kalau ibadah sunnah yang diajarkan sama gurunya atau siapa, oh ini guruku ngasih resepnya amalan jam sekian, dia nggak lupa ya. Setiap jam itu pasti dia ngamalin ibadah sunnahnya. Tapi kalau Allah ngajarkan dia, kasih tahu dia, nah afdalnya sholat waktu itu awal waktu. Kalau soal di rumah itu, ya, pokoknya ada alarm atau segala macam, jangan sampai meleset waktu yang dianjurkan tadi. Tapi kalau ibadah wajib, sudah santai, masih banyak, masih nanti. Nah, ini keliru orang seperti ini, cara beribadah, cara beragamanya keliru. Nah, begitu juga seperti tadi etika fardu. Ya, karena ibadah fardu itu jauh. Ketika i'tikaf pun disunnahkan sih buat afdal kan niat dulu i'tikaf. Ketika kita i'tikaf niatnya i'tikaf ini nazar. Nah, ketika nazar i'tikaf ini hukumnya wajib. Jadi kita i'tikaf ini i'tikaf wajib bukan i'tikaf sunnah lagi. Pahalanya juga beda. Makanya kalau dianjurkan itu ala guru-guru kita itu bukan nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid ma dumtu fi sunnah lillahi ta'ala. Kita dianjurkan guru kita bahwasanya niatkan nadar, nadartul i'tikaf. Aku niat nadar i'tikaf fi hadzal masjid, di masjid ini, madumtu fihi. Ya, selagi aku berada di sini, lillahi ta'ala. Nah, jadi niat nadar, aku nadar. Nah, bedanya nadar sama niat sunnah tadi, kalau nadar wajib dilafazkan. Wajib diucapkan, dibaca. Nadartul i'tikaf. Atau kalau seandainya tidak bisa bahasa Arab, aku nadar i'tikaf di masjid ini selagi aku berada di sini karena Allah Ta'ala. Seperti itu. Ya, kalau seandainya bisa bahasa Arab, nadartul i'tikaf fi hadzal masjid ma dumtu fihi faqad lillahi ta'ala. Wal afdal an yadhur i'tikaf hatta yanala ajran. Sebutkan di sini. Sehingga dia bisa mendapatkan berbeda pahala. Nah di sini disebutkan fayaqul lillahi alayya a'taqifa fi hadha masjid mubarak muddat iqamati fihi nawaitul i'tikaf al-madud lillahi ta'ala. Nah setelah dia mengucapkan nadar tadi, mengucapkan nadar tadi, kalau di sini ibaratnya kalimatnya lillahi alayya a'taqifa fi hadha masjid fi hadha salah fi hadhihi, ini salah tulisannya, fi hadha masjid mubarak muddat iqamati fi. Ya, selagi aku berada di sini. Nawaitu. Setelah kita niat tadi, kita lafazkan dalam hati. Nawaitu i'tikaf al-madud. Aku niatkan i'tikaf tadi, i'tikafnya nadar. Nadar. Jadi setelah dilafazkan, diniatkan dalam hati. Faqad warada riwayatnya fil hadis an ummul mukminin. Dari Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha, dari salah satu istrinya Rasulullah. Ada berapa istrinya Rasulullah? Empat. Ada 11. Dua mendahului Rasulullah, 9 ditinggal oleh Rasulullah. Ya. Ada 9, salah satunya
ini yang duluan ditinggal oleh Rasul salah satunya Aisyah. Dan ummul mukminin Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, Rasul kata Sayyidah Aisyah, manita kafa, orang siapa yang beriktikaf iman wahtisab karena iman dan harap hanya mengharap kepada Allah, ufira lahu ma taqaddam min dhanbih, diampuni dosa-dosanya yang telah berlalu. Nah, kalau antum duduk dan niat dan itikaf, diampuni dosa-dosanya. Nah, kita harus tahu bahwa wal itikaf syaitan. Apa syaitan? Bukan syaitan, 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 alif nun, bukan shin ya to alif nun. Kalau shin ya to tahu semua ya syaitan. Ini syaitan. Dua syarat. Jadi yang namanya i'tikaf ini harus terpenuhi dua syarat. Nah, ada dua syarat nih. Apa pertama syarat pertama? Niat. Kalau langsung nyelonong saja masuk saja dan niat dapat ya. Nah, dan juga tidak diharuskan niat itu dari situ. Dari ketika dia masuk tidak harus. Ketika dia di sini tuh boleh nih. Niat sudah masuk nih. Lupa tadi niat itu. Niat itu kan. Nah. Jadi enggak disyaratkan di ketika di pintu masjid tadi misalnya. Dan disyaratkan yang namanya i'tikaf itu di masjid. Nih, di masjid syarat sahnya. Kalau mau dikatakan syarat sahnya i'tikaf itu harus di masjid. Kalau musala enggak tadi apa tadi apa namanya? Tidak sah. Ya, i'tikafnya tidak sah. Jadi harus di masjid. Walaupun walau lama. Nah, duduk dulu sebentar. Walaupun sebentar. Jadi kalau misalnya yang suka lalu lalang masjid itu minimal ya ketika masuk masjid ini berhenti sejenak ya i'tikaf biar pahala i'tikaf walaupun sebentar. Artinya kalau seandainya dia cuma lewat saja dari pintu ini ke pintu ini, dia niat tidak dapat ya, karena tidak ada berhentinya. Diam sejenak itu tidak ada. Nah, itu syaratnya. Manita kafa fawaqala qatin fa kana ma ataqa nasala. Karena ada riwayat mengatakan bahwa sebenarnya itikaf walaupun sebentar saja seperti duduknya ontal. Ontal duduk kayak gitu. Maka dia sudah memerdekakan seseorang. Nasama akhrajahu at-Tabarani fi Awsat. Wa la tatakallam fi baitina. Jangan ngomong. Jangan berbicara atau tidak berbicara di rumahnya Allah ini. Illa bi khairin, kecuali baik. Fala yaliqul hadits fi baitillah illa bi khairin. Pantas ngomongin di rumahnya Allah Subhanahu wa taala kecuali yang hanya baik-baik saja. Wallahu a'lamu bis. Ada pertanyaan? Cukup. Ada pertanyaan? Silakan yang mau bertanya. Karena waktunya tadi lumayan panjang, tidak sempat kita baca kitab Khulasatul Yaqin. Insyaallah nanti kalau di waktu berikutnya kita baca juga kitab sejarah. Ini kitab adab, sunnah, amalan sehari-hari. Ini kitab sejarah sirah. Kitab sirah. Ingkat satu ingkat satu. Contoh misalnya siapa itu Rasulullah, siapa itu Nabi Muhammad. Kalau ditanya siapa itu Nabi Muhammad itu, Nabi Muhammad itu utusan Allah kepada segenap umat manusia, penutup akhir dari para nabi, pemimpinnya para rasul. Nah seperti itu. Insyaallah kita akan apa namanya belajar juga dua kitab berarti ya. Insyaallah nanti ke depannya kita belajar dua kitab. Kitab ini juga kitab ini. Jadi kalau seandainya untuk punya kitabnya ini lebih bagus, ambil belajar sambil sedikit-sedikit menghafal nanti amalan-amalan dari mana nih, Beb? Yang mana nih tadi Beb mungkin diamalkan ini. Oh ini yang petunjukkan Beb mana doanya? Nah, ini kayak gitu. Oh iya nih ya. Ini betul-betul orang yang cinta sunnah, kelihatan cinta sunnahnya itu. Atau tanya nih mengenai langkah nih ada riwayat ya. Kita dari rumah ke masjid ini itu langkah berbanyak ya langkah katanya. Ya. Ya, kalau seandainya sholat Jumat, kalau seandainya sholat Jumat, kita dianjurkan mencari jalan yang sedikit jauh, lebih jauh lah.
malaikat beristighfar itu ketika salat Jumat. Dan juga disunahkan ketika berangkat sama pulang, apa namanya itu, apa rutenya itu berbeda. Rutenya itu berbeda. Rute berangkat sama rute pulangnya itu berbeda. Biar jalan itu menjadi saksi bahwasanya di sini dia digunakan untuk berjalan atau pulang dari masjid, jadi saksi. Nanti di akhirat itu kan semuanya bakal ngomong semua. Walaupun sekarang ditutup-tutupi, walaupun sekarang macam-macam dimanipulasi, nanti bakal terkuak semuanya, terbuka semuanya. Jadi, ya kalau sekarang dunia itu sebentar, kenapa? Yang kedua, ya. Yang mengenai sholat di awal waktu. Ya. Kita menunggu-nunggu dia sebagai imam. Ya. Mau pamat lagi nih. Ya. Langsung sunat juga. Kita kan menjalankan awal waktu sholat wajib. Itu bisakah kita menegur dia? Nah, kita harus tahu dulu. Dia orang Betawi. Kita harus tahu dulu berapa yang dikatakan awal waktu itu bukan berapa. Bukan ikutin 10 menit itu bukan. Ya, awal waktu itu enggak dipatok dengan jam 10 menit itu salah itu. Ya. Jadi namanya itu kita itu termasuk awal waktu. Termasuk kita sholat awal waktu itu menunggu imam. Menunggu imam itu kalau imam yang datang kita tunggu. Nah, imam datang, masih kita berada di awal waktu. Jadi bukan jamnya sudah nih, atau 10 menit, wah sudah nih, bukannya awal waktu. Ini keliru, pemahaman keliru. Ini be, hati enak, kita udah awal waktu, dia wah sunat juga, nanti belakangan selesai sholat wajib, bisa. Makanya kita harus tahu dulu awal waktu itu kapan. Ya. Nah, jadi itu kan, ingat dulu, awal waktu itu kapan, jaraknya. Di antara awal waktu itu menunggu imam itu masih awal waktu, kecuali kalau seandainya imamnya datangnya jam 2, jam 3, nah itu ya. Jadi harus tahu dulu kita pemahamannya itu, benerin dulu pemahaman awal waktunya itu. Benerin dulu pemahaman awal waktunya itu. Jadi kalau seandainya orang menganggap awal waktu itu lewat jam, nah ini namanya ngada-ngada. Nah ini lah yang namanya beda. Karena tidak ada di zaman Rasulullah seperti itu. 10 menit awal waktu, lepas dari 10 menit tidak awal waktu. Nah ini ada-ada. Karena sahabat itu ada yang jauh, karena beda. Nih, berbeda. Rumah-rumah sahabat itu jauh-jauh. Makanya disunnahkan nunggu makmum. Kalau sahabat yang ditunggu kira-kira bisa sholatnya lebih ramai, ya itu. Ya, kalau saya sekiranya nih saya nunggu nih, bakal lebih banyak di jamaah. Disunnah kan tunggu, masuk tetap yang namanya awal waktu. Ya. Ketiga nih. Ya. Kalau nih saya kemuan apa nih? Apa? Yang ketiga nih. Iya. Mungkin kalau dibilang belajar aja yang belakangan ya. Ini mengenai ziarah makam nazar nih ke makam tuh gimana? Nazar makam gimana nazar makam? Di Syekh Umar banyak orang itu nazar niat tak haji sedekah tak puasa gimana itu dalam riwayat atau mana memang ada agama Rasulullah itu. Perjelas dulu permasalahannya. Kalau bapak sendiri permasalahannya tahan gimana saya mau jawab? Perjelas dulu permasalahannya bagaimana tahu tanya orang dari ini baru kalau seandainya ada yang membingungkan baru bertanya. Tapi kalau ya ada orang yang menazar gitu berniat dia sedekah ke makam gimana? Sedekah ke makam itu maksudnya gimana? Ya kena di makam kan ada lubang ya sedekah kan itu apakah boleh gitu dia memang orang alim ulama ini kan yang meninggal gitu kan menazar ya boleh lah ya kalau seandainya untuk pakai apa itu baik kalau yang baik itu tidak apa kita jadi masalah. Kasih duit untuk supaya dirapikan, dibersihkan, ya baik-baik saja. Karena itu namanya untuk orang yang alim, ya jelas berbeda pemakaman dengan orang biasa. Ya,
tidak jadi masalah kalau seandainya diberikan di dibikin kumpah, bukan jadi masalah, tidak jadi makruh hukumnya. Jadi bikin kumpah itu makruh, bukan haram. Ya, dibikin tinggi, dibesarin itu makruh. Itu kalau orang biasa, tapi kalau orang soleh dianjurkan dengan sebagai tanda. Jadi tidak apa-apa kalau seandainya itu operasional tadi itu. Jadi masalah ya, seperti itu. Ada lagi? Tiga saja. Atau tak ada lagi? Insyaallah minggu depan pembahasan doa keluar dari masjid, atau di doa masuk masjid, doa keluar dari masjid. Wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum. Rabbana ya Karim.